For today's video mga idol, mupalit din manok Bisaya mga idol no. So mao din ning manok atong napilian mga idol no, medyo dako-dako gini mga idol. Ang kilo day sa manok diri mga idol na sa mga 340 sa pahilanganan mga idol. Kuha rin tag mga ricados diri mga idol para atong isangkap sa tuwang manok nga adobo mga idol. What's up mga idol? Meron ito ang manok mga idol no. Kung ipalit din sa palengke mga idol. Pero mga idol, nasugdan. Tayo, animo nanguro ka. Idol, murag daghan-daghan gini nga tuwang adobohon ron mga idol. Sugod na ta sa tuwang cooking show mga idol. Hiwa sa tao, bumbay mga idol no. Sunod mga idol ang tuwang luya. Sunod mga idol, kining ahos mga idol. Kining akong misis mga idol oh. Mana akong kusinero mga idol. Dili akong kusinero idol siya. Dako kay sag singot mga idol oh. Mura na sag naunsa. Oyster sauce. Ito na butang mantika mga idol. Luya mga idol. Ahos mga idol. Sunod Bombay. Ang manok mga idol. Alright, pabuton sa nato pila ka minutes. Suka mga idol, vinegar, toyo, oyster sauce, Ajinomoto, tsaka paminta mga idol. Namaya na yung dahon mga idol pagkatapos ng pagkaluto nito mga idol. Mikos mga yarns. Ko kay singot sa mga idol oh. Takpan na natin mga idol. Alright. Iusap mga idol, magparaga-akit sa mga idol. Mga idol.